أزول المرة كنت في الأول في قبل قد تولي في الزرم بربة تلفزيون زميرا نساد دي أس ناغ ثسوات بلا ما مسليد غاف ويروج غاف نصليف غاف ما سمعتو بلو الناس لو كان في نغانرا مازالي في الدرس أقاف السيو فازال السيو السين يسوق اسم دي لامر يسوق الفرحة مقرانا نسقر في شوال أساقير أكو ماس هباش ياسين تافام يارو مقرانا زول فلاك ماس ياسين ثلاثة مقام الدار زفغور نعر لك أزول لون أزول البربر تبي أزول بدك تدي سلام المرأة شو بيميرو لنا مس صغار في سر في تيس داو في الجزائر صورة فتاس صورة صورة مع تبلو الناس صورة فاني غيس فرا صورة فاني يوث فاني تمشي وسن سميت تمشي هوت لزم ان فانكو فين دي جوش دن الترافي قلان في كسوة سنة 90 نسالني بوسد نغال فاني غفوال غفلس عفين كثور مسيسين أسيقان سقر في الشوال ذو مسلاي سقر في الشوال أسيقيا غف مسالت مع تبلو الناس مازالو يموثرا alors لو الناس مع تب l'évoquer déjà c'est déjà s'inscrire dans le combat مع تب لو الناس ولي يموثرا ولي تمتثرا أما التام يم ديازن نمقرا من الدونيث ولي زميرا دي مث أومر grand poète grec ولي زميرا دي مث فيكتور إيغو ولي زميرا دي مث فيكتور خارا ولي زميرا دي مث جارسيا لوركا ولي زميرة دي مثل والناس معتوب والناس معتوب ماشي كان ذا مذياز ماشي كان ذا شناي لو الناس معتوب ذا نغمس يموث ذا مغراس سي مارتير يموث كل شون دونور إلا في ان ايديال هومان ان ايديال دو ليبرتي دو بي دو بارتاج إلا تي تيراسي اون بازاج لو كان في مازال 69 يسقسم ولاش قبايلي ولاش مازيغ ولاش امداني اللي ولاش ركازا حوري ثم تفتح حريث والزميرة تمشي لو الناس ما توب ما اها لا دات نيسونس ديكلاس ني لا دات نيسونس لا دات نلموثيس ساكي معتوب سي تاع روبير قرناش ولاش ثوا شولتو سنة روبير في سيرا غازكاينس مع توب فلساس انت وشوت ثمازيغت فلساس لو الناس مع توب ماشي كان ماشي كان في الدنيا ماشي كان داش نين ياخذ ياخذ ذا مدياز سي ان مونيمون سي ان روبير سي ان جالون لي كروند ناسيون سانت دو روبير دي جيني اكسيبسيونيل كي ريفليت جوستومون لور سيفيليزاسيون لور غروندور La grandeur justement d'une nation se mesure justement par la grandeur de ces hommes exceptionnels. L'ONU est une exception. Et côté identitaire, côté l'assel, le côté semezra, l'ONU est le SES. Et où est le SES? À Khattara. ولاش ان فوايي ولاش خان وليش وليكشم ذيك سلو الناس يكشم اما سوال نيغ اما سلا ميوزيك سلا ميلودي اما سليماج لن يمذنن سماني دريانسن ديريكتومون ماتوب ماشي كان الوناز سمان ماتوب خاطر الوناز الى بو يوط الى تطوي يوشم Il a marqué les générations par son œuvre, par ses actions. C'est Mourlis, Sefathis, Sefathis Gillen, il dit que le Fnis, il a été en train de se faire. Le en particulier, il a été en train de se faire. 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 يتمثل توم النور غاكي قلت سنا غادي مدانن هذه يرزو غورس عرفت زلاثين الناس لكني غادي في كيلو الناس ذم فوا الناس ذم فوا الناس ديال وين يكحل ثاني مانيس يتوحقر يتوافل اكزاكتومون لو الناس جوستومون يوط يكسدم خانيس يا ثوا شولت يا لا مدان ويتوحقهم يزرب اللي لو الناس ذم حادي ذوين يتحاربن كونت ثم حقراني وي يبغى الاصل يبغى لوثنتيسيتي يبغى ازار
يظهر الناس ده جرى ولي ونواكن ويبغان في اللي يبغان لا ليبرتي الناس سي ان اكزومبل دو كومبا بور لا ليبرتي بور لانديبوندونس انديفيديوال اي كوليكتيف الا غير ثمن بوجيل الا غير ثمن تجلت كوتي سوسيال ذاغون الناس الا ذوين ينحفل ذوين يكجلن اكسين اكسمطوث اكلان تجلت اكوين يظلم L'ONES est un être social, justement, qui a pu et qui a su, il a dit, ليس فرلو الناس صحنيذ دواء صحنيذ دلو جيد تفاث سيس ستوالي نروح هذا الشضاء يلوس فرلو الناس ما بغيغ الحاجة السلام غطا وطا يسكني ذلو الناس أمك يا خطا أبريد نلفن أبريد نتسكلا لا ليتيراتور يسوي غريفي أيكري فيسك زريغ Je peux devenir un écrivain. Puisque le Wunas, il est un Yishino, amateur, il a voulu. Il est un Adhili. Il est un Adhili de Fennan. Il est un Adhili. Je vais dire que le Wunas, il est un Adhili. En 1978, il suffit de. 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 Il suffit أولي غاث مسيطيك دونك او ديبي الونس او ديبي دي تسا كاريير إلا كومنسي أ شانتي دي شانسون دون لكيل إلا روندي أوماج لي غران ماتر دو لا شانسون إيت ميغلات إدير سليمان عزوز الفرحات مزياني مولا دونك ريس نسجميت ديك لا شانسون شنو غي فنان ذي ربعيات السن C'était en 1978, mais il y avait la période de l'adolescence, ça a été justement glississaire. Il y a eu l'adolescence qui a été glissée. Et l'ONS a commencé déjà à produire côté musical et poétique. Et il a été influencé par Zdahman Harash. Chabi, l'Algérois. Fakrabi l'Algérois justement. Fazram, le fief de Chab justement, c'est l'Algérois. Donc les Isères, c'est une région limitrophe et l'Algérois. L'Ounes était influencé par la musique Chabi de Dhamal Harachi, le texte et la musique de Dhamal Harachi. Il a commencé déjà à écrire. Déjà même la mutation, l'influence de l'Ounes dit son appareil du côté musical, il y a une. Il y a une multitude d'influences qui diffèrent dans l'ONES, et les autres qui se faisaient chabé d'une façon exceptionnelle. Il y a eu comme ça, c'est un peu comme ça, un peu comme ça, un peu comme ça, un peu comme ça, un peu comme ça. Il y a son don particulier, son génie particulier côté musical et poétique, il souffre d'un genre chabé, c'est-à-dire moderne. Exceptionnel. C'était une chanson en hommage au martyr en général. Le martyr qui a subi justement la mort, mais malheureusement, une mort entre guillemets vaine, puisque il s'est sacrifié pour un idéal, mais malheureusement, un mécanisme sur le 9 ouïav. Amchanis djid, ici le sens de Ou le mot, le nom ism, zan, qu'on a la chanson, la poésie de Matoumara, mais sauf que le mot ism, il l'utilise pour rendre hommage à un martyr, à un homme courageux, à un homme sincère, à un militant dévoué. Il veut ce même nom, il veut ce l'engagement. ويذرا كنا مية من نزور نيفون ستيريا يفذا سمنو
C'est comme s'il a tracé un objectif au préalable. Lorsqu'il a commencé à chanter, l'UNES a ciblé justement un objectif précis. Il a choisi d'être dans le rôle réel du poète et du chanteur. Mais si c'est une bêche, on est en matou, l'UNES, le chant de rêve, c'est Attas Thira et Gura, John Mohoba Amrosh. Et Gura, qu'est-ce que c'est un arvaï? Yuraf Jigurta, Fadma Vierzna Sushar Matoub. Et où est-ce que Mais j'ai fait l'ouvrage, j'ai travaillé durant 5 ans à Fellas. J'ai lisé en parallèle les autres livres, particulièrement les livres qui ont été écrits par nos grands écrivains et poètes. Parmi lesquels, justement, le livre Éternel Jigurta, Djoum Mohoba Amrosh. Djoum Mohoba Amrosh écrit Éternel Jigurta en 1949. La vision du livre, il dit que Djoum Mohoba Amrosh, justement, est mise pour décrire l'image, la personnalité, l'identité de l'homme nord-africain, incarné dans le personnage mythique. Qui est Jigurta. Mais si c'est l'éternel Jigurta, c'est-à-dire Jigurta qui est devenu un mythe, mais qui était justement un mythe réel, puisque Jigurta, il a une existence historique réelle. Donc, l'historicité du personnage mythique Jigurta, il s'est incarné, il s'incarne encore dans d'autres personnages, parmi lesquels Matoub Lounès. Donc la description de Djoum Mohoba Amrosh et Jigurta, l'ouvrage de l'Église en 1949, Miss Hara offre la même description de Djoum Mohoba Amrosh et l'Africain en général, incarné dans l'image de Jigurta, l'Église dans le Coran, l'Église au livre contre les Romains, offre la même description de Jigurta, retombe directement sur le personnage de Matoub Lounès. C'est le titre Lounès Matoub, le chemin vers le mythe. Oui, Lounès est un mythe, c'est une légende. Déjà de son vivant, il était une légende. Mais Gmouthir Nakhthor, il dit réellement, c'est un personnage mythique. The Show, c'est un mythe réel. Matoub, Lounès, il est un chemin de Hefz. Lounès, il est un chemin de Hefz. ينضح ذا منو يخدم زرتني هاك الناس سي ان شونتور سي ان بويت كي شوازي ديتر دون سون رول لو فري رول دو بويت دو لي دو دو لارتيست ذا شو لو رول دو دو لارتيست لو رول دو لارتيست دو بويت لو فري سي جوستومون دو داكسيدي ان سيرتان ديغري دو كونسيونتيزاسيون دي زوتر سي تادير الفن في استخدام يوكل ويط الثقل هذا كل مثل الحاجة في الغاصن تروح على الديسك فن لاش يبغى نغني روح يبغى نروح للاصل لو الناس يفق أمكسنا الطوس عمروش son rôle était d'empêcher cette culture amazigh cette civilisation amazigh de périr ولا قرر تمث إيوا كنو تمث أنا جوستومون إلاق لقدي الشي لاق أخذ ديم il faut des œuvres pour que justement cet héritage se perpétue se continue donc les œuvres le Matoub, Amthia Knouyat, Amthia Njoum Mohoba Amrosh, Amthia Taous Amrosh, Amthia Mouloud Mamri, Mouloud Pharaon, Tahar Jaoud, Dwayat. C'est des actions, ce sont des œuvres que justement s'inscrivent dans la continuité et dans la transmission de l'héritage ancestral. Maintenant, dans le Hefz, on a remis un Coran turc, Nazim Hikmet. إيه وشو تخدم هذا جيس واتس نزيم حكمات تخدم نزيم حكمات نزيم حكمات نتاي سدا زاف الطاش إيش بقاسن في الحفص في تركيا في نغمس إيش واسن الطاس الطاس ونيفغان أكيد في نفير غافون نغمسك La nouveauté justement que j'ai essayé d'apporter dans mon livre sur, consacré aux rebelles, c'est de le comparer aux grands poètes qui ont traversé l'histoire de l'humanité. Mais tu sais quel Nazim Hikmet il me comparer Comparé à Victor Jara d'Angleterre,
comparer des grands philosophes, plutôt Victor Khalil plutôt que le Chili, Garcia Lorca que l'Espagne, Homère que la Grèce antique. Le souci, justement, mon objectif, c'est de prouver comment Matoub Lounès est un poète universel. Nazim Hikmet s'exprime dans l'ouvrage, c'est parce qu'il a beaucoup chanté l'espoir dans le combat. Même Lounès, il a chanté l'espoir dans le combat. الزواج بس يرمذي لي يقوله ونذي فتي خسك كل وعدي يثقس نظر ساسي قلق نقل موث غيرا دونك الاسبوار اللي الدفي دون لو كومبا سي سو لو دو شوز كي بيرميت جوستومون لا كونتينيتي دو دو ميليتانتيسم نازم حكمات اللي تان كونتورنام سي تان كران بويت يسعى اون فراز نازم حكمات اكسترا اوردينير Il a écrit une lettre, justement. Et les Algériens, mais ils l'ont emprisonné, justement, avec l'époque coloniale en 1952. Il faut vivre malgré les bourreaux. Tu vois? Il faut vivre malgré les bourreaux. C'est-à-dire, ce dirf, c'est qu'il y a aussi un. Un blé à sirum ou l'âge tout dirf. Mais tout le monde, il s'est dit qu'il y a un sirum. Il s'est dit qu'il y a un sirum. Le ouj va sirum à dire, justement, comme nous. Ou il va sirum à dire, tu vis de me faire la yes. ولا يلا نقزم لايس ولا قرا نقزم لايس كاسيدو 96 او يا تسفرو ينس ولا قرا ولا يغار نقزم لايس ولا يغار يتجاو سير خاطر ما يتجاينا وسير سجلنا سوزرت لو الناس يزرى بلي سون ليسبوار il n'y aura pas de continuité dans le combat c'est dans cette optique que j'ai utilisé une citation near une strophe de grand poète turc Nazım Hikmet كيف راح لكم بالونس كترو ذا اما نو انت ماني ولا شي زيد تموت الجزائر الا في فرنسا ماشي باب باش تني باش تني في جان ندا يخدم يسا ولا كنا نخدم من راسومبلمون زاد اسم قدمت الجزائر في موسم فرنسا هذو امباساد الجزائر في موسم فرنسا راني يشنا يجمد يمفنن في الاولمبيا يشنا يا ريس انت جميتي في دف دقيقه نسوسمير تجميل تي وكافي كلاندي الحفس وكافي كنو غنا غادي 80 Un événement majeur aussi important que le 20 venu 80, c'était la censure qui a justement déclenché les événements du 20 venu 80. C'était l'interdiction d'une conférence du Mouloud Mamré sur les poèmes kabyles anciens. Et pourtant, ce sont des poèmes qui ont été édités en 1969, l'édition de Maspero. Donc, 69 et le 20 80, normalement, il se ferait l'année du marché, mais il y a une conférence sur la scène, le Chulès. Justement, l'élément déclencheur de ces événements, c'était l'interdiction, c'était la censure. Le Ounes a souffert de cette censure. Le Ounes, les événements de 1980 étaient en France. Il n'était pas présent. Mais il était autrement présent et pour l'éternité. Comment? En élaborant des œuvres, en composant, il remet des chansons, des ouvrages, qui ont éternisé les événements de Marie 80. C'est un journaliste. Mais c'est un poète chroniqueur. Témoin de son temps. Mais il est chroniqueur. Si tu as dit le Hadjar, il est inscrit aussitôt. Et pour l'éternité, il a raconté les événements. Par exemple, c'est un événement parmi les événements. C'est journalistique. Rosent Sahouna Yildi. Il a décrit l'action. Il a décrit le ras-le-bol, le dégoût justement de cette population opprimée. Donc, c'est des détails dits par un poète chroniqueur, qui essaie justement de relater, de dire ce qu'il a vu, ce qu'il a vécu. C'est ça un poète témoin de son temps. Chaque fois qu'il a un événement, il a un événement, soit historique, soit culturel, soit social, soit même économique, mais tout il le précise. C'est une des choses qui ont fait sa grandeur. Il s'est sacrifié tout le temps. C'est ça un chanteur, un poète qui est dans son rôle. Il est dans son rôle. Son rôle, c'est d'éveiller les consciences, peu importe le moyen, le procédé. Et c'est au détriment de ce côté lucratif. Vous avez dit la phrase d'ailleurs, je dis l'intérêt.
عندها ناس كاين ناس القبايلي يدوا بباكاكي الناس القبايل الناس القبايلي ذكرى والجميع راح شنو زاد تفضلي من الفلاسه سي سا ان ميليتون سونس فري يخدم يث مازيغ دي فاسون اكسبسيونيل ان بويت لازم هذا يتشي يوصل لا شونسون انك من ولد يشنقن ادينيك مور تقرب للجامع يمي الوقت ورد يحشم غاس هذه يعدم يفكا يغروم ديك السفره لو الناس يزرى بلي دي السفره غروميس مي اكن ومازال يخدم غراتويتمون زرت لو رول دان بويت كونسيون اي كو فو اي كو شيرش دو كونسيونتيزي لي زوتر il n'est pas uniquement conscient mais il est aussi dans son rôle de conscientisation et peu importe les moyens ben tu le MCB il fait de tas avec le MCB il fait un exercice ces derniers le MCB il est exceptionnel en toutes choses même le côté militant au sein du MCB le NES avait cette place particulière c'est un rassembleur c'est quelqu'un qui n'aime pas les divisions qui a lutté contre les divisions c'est quelqu'un va donner une nouvelle action de tonnerre de quvayel zdakhlou mouvement la chance il crée en 91 et il y a des signes d'ha ou il soit bi'arqan mli yabrid ramla chti lak yemi gzaran tu vois la chanson il se met le titre c'est doukli et واش c'est doukli akhtar yezra c'est possible hadi bdlawan di el haqq el waqt ani nfaraqni w thmasn qel lkom ba وما فرقنا شاد ولاش يسوي ولاش شاداوين لوبجيكتيف نسرا با تا دونك الناس يفاق باللي تكمت اذ صح لا بروف اسمي دي خدم لا شونسون 93 انسبيريس لا ريفوليسيون فرونسيز جي سي دو فيس اتاناليز بلوفراج لا ديفيز لا ريفوليسيون فرونسيز ليبرتي ايغاليتي فراتيرنيتي الناس يقول لا ميم ديفيز لا ميم فراز لو ميم تريبتيك يشونجي كان ماشي سقول هو الله والسلام حلو سلقرايه تقمت ذي الحق يزور ذي القرايه بيسكو نا بوزوان دو كلير فويونس نا بوزوان دو سافوار ديني صح اخطر من ساعه مسني جمع فرق لا اللي قدر ود لوم الا السير ما كنا بيني زير فين بنفدي ثموس 85 في 85 الا غير ثم ابو جاف على حياة نور السلام الصراحة برحمة يكون جافي قبلنا فور بس يكون جافي مازال سيسن الدكتور سعيد سعدي فوطس إيه مغانا سيني مقارنة ولا قرف نتشو تساك دون توت لي ستاسيون دون توت لي كونجونكتور او لو كومبا لابيل لو الناس اتي بريزون ولاش سيني جا اني لا لقديش الا يديك في اين الا قيديفك لو الناس ريبون بريزون فيغاك دينيغ بلي لو الناس إلا فيكي دون سا شير لي تراجيدي دو سون بي أين تسعدات مورث مرة أين يسعدون يسعدات لو الناس بيرسونيلمون سمحتا فيديو فين تمثال تسوية ذاكي تضربت تمثالت لو الناس سكون من نوع كتر ذا نتمانيين يفغاك نادي يوغال سامزروي يوراد مزروي مزروي في انتفارة في غارفاز وفي انتفارة في سيريزارين تمورث وفي انتفارة في جارنانن مزروي يبو في دنتا يوغال لي روما يوغال سيم ارثناس لي ثنا خدمة شابيتر يقول الليفر جوستومون جو كرواك سي لو تروازيام شابيتر سميغاس لا فيريتي هيستوريك دون لا بويزي دو ماتو بلونيز اه ايوا شو لا فيريتي هيستوريك يفق ومذياز يزرع يعلم باللي لستوار امزروي نتيذت اتبسون ولا شيث يقولي مانيوال سكولار ماشي لا غرباز نيغ لونيفرسيتي راكي صغارا لا فيريتي هيستوريك لو الناس الى بري اون شارج الى بري اسا شارج دو دير لا فيريتي هيستوريك اترافيرس شونسون Les chansons qui m'écoutent durant 20 ans de chant et de composition musicale, elles ont aussi évolué dans les événements historiques marrants de la mort. Soit du côté identitaire, soit du côté libérateur contre le colonialisme au pluriel. Il n'y a que ça, mais c'est que tu as joué le Hénès et j'ai joué le Romain. C'est vrai.
L'ounes, il nous a plongé même plus profondément que l'époque romaine. Il y en a les Phéniciens. وقبل الرومان مي ثمازيغ تحوج لهنا اي واش تحوج لهنا يحوج لهنا ذوني الا نقطراض يقراك ثمازيغ نعيا قطراض نبغى تسويع في لهنا ما يروح انا لحقت لي اذياس ان اوتر انفايسور ونكشم النيطان سي كوم سي سيتيت اون سكسيسيون دونفايسور كي نوز امبيش دو فيفر افيك نو ميم لي رومان لي اسبانيول les Arabes, les Turcs, on bat les Français. Ou chaque fois, il y a une vie à ce moment. C'est incontournable. On ne peut pas parler de Matoub Lounès sans parler de Slimane Azim. Awan Lounès, je parle le côté verbe, côté poésie. Awan Lounès, soit Zardam Quran, يقدوث سلا بويزين د سليمان عزام سلام سليمان عزام تزرم اللي بلوس بويت كتر شوزا دي ولا تقدشنا تقدشنا اول خير لا سي جون دو لا فونتين كابيل زامبل جون دو لا فونتين الى في بارلي لي انيمو دون سي فابل لوفراج دي غلاس لي فابل سي تادير سي سو لي انيمو كي ديالوغ اي بي على لا فان دو تيكست دو بويم تلا اون مورال ا تيري سليمان عزام يخدم كان il a raconté beaucoup de choses, beaucoup de sagesse, les chansons d'Aglès sur la langue des animaux. Mais Sliman Azim, il n'aura, la vérité historique, il n'aura, à travers son art. Exactement comme il y a l'Ounès. L'Ounès, les chansons d'Aglès, il y a des gens qui ont fait de Sliman Azim. 1983 il a lutté contre l'Algérie française. Malheureusement, Assimi Gmouth, il mousse en parallèle un acteur français, Louis Dufinès. Il mousse en France. Et bien, le journal Le Moudjahid, okay. Il a consacré un article d'Amkran. Et le comédien français, Sliman Azim, il n'a été évoqué que dans une petite brochure. Il dort dans le journal. Le ministre, il dort dans le journal. Donc, il a raconté justement cette chronique. Il n'a que le journal de Zahir, un qui a été évoqué. أمزكني غير دلوذم بس سليمان عزم اللي هذي دطرة بوليميك أصلاً ما سيحركل لأن اسم دني حركل أنت أول يخدم أرا اللي مر نشيت العقل يكشنا في الحورية سنو كونتراديكسيون كومون سو حركي أشانتي لاندبندونس إي بورتون لي زوفر سون لا بور تيمونيي دو سون انجاجمون بور لا ليبيراسيون دو بيي دونك لو سور اينيك سعد سليمان عزم يساعدني ثم مدلو الناس ديريكتومون ساعد انتويات سي تادير سي تي لو ميم سور كي ايتي ريزيرفي لي زارتيست ني غيم ديزن يقدشن في لانديبوندونس ني لا ليبرتي اون الجيري نروح لصورة تزلد بنوغال كنا نكمل الاول فوم سلاي غاف مس مع تبلو الناس أزول مازال ذاكير نتمسلاي غاث مع توب الوناس تمغلي غن ماس ياسين هباش نتاعي دي سوفغن يون قبلي السيكار زنا طاس طاس نسالا مكنيا اللي ون ديوان اثيواليا اسي فكا في فكار تمغلي غنس غافين ديورا ماس ياسين هباش نتاعي فكان طاس من الوقتيس اكن غادي نيول نغادي حاوش هادني نيا سحاواش سيتو دارت مع توب الوناس مكتوليا تمسال دوك حريشه مزوالين بويد مع توب الوناس ميكفا شنا 78 بويد مع توب الوناس مشي كوالا في مسال مشي كزضم سمنور وبويد مع توب الوناس دوك من نور 80 كل ام سي بي انسقف شد سيكي ثمسات مع توب الوناس مشي دي بوي اول غا ثمسات سليمان عزم اكو ذا غنيه مش يكشم سنه راكيه ما سياسين هباش
في 88 نبوي دوال في الام سي بي، نبوي دوال في مسات الزرفان بومفان، نبوي دوال مع تبلو الناس تس وما الى يونيت وايت وحقار في سن فغور سرا سبوسان لا اذا ذوك مره تولي انت نتا تفاف انت دي تسالنا سير من بوي دوال غفو سير انت يدينا الوجبه سير ما فيلي ما سياسين هباش 88 فينا معتوب يوليد التاس يوليد التاس يا القبيل يا مغناس نتسالفيف إم فاناك توالينت بنتا إذلساس بنتا إتيزت نغد بالليل والناس يعاش في مسال نتاع الشتمور الجتاس ثفكاس تشور الشوامي نويت عاش الثمور دوال كتر فويت الناس إلا يخلص سيدة منيس ثمسات ليزيفينمون كتر فوت دي 9 اكتوبر 88 غير ميشلي ولكن انت غادي يوي كرام تفرافين تشوفونين المافن دو كاف اي مغداسن اجا درميا وسنت وسنت سرساس اي واش يخدم لي روني دو سور نورمالمون انوث يوان ما يسول مدنش والو الوغ كلو الناس يشاولي مبني لهنا الفلويث يتوث دونك سي ليروني دو سور سي ان ديستان انفيرسي دونك الى بيي دو سون سون جوستومون سون باسيفيزم اما مواني كرشوال الجي باب الواد ان بو بارتو دون لس دو بيي لو الناس يخلص السيدار السيده منيس انه يخلص هذا السيده منيو اذي قيم لاثريو La chanson 91 regarde sur l'histoire d'un pays donné, il y a directement sur le fond de Tobar. Ou le dîner qui est ici, c'est le fond de Tobar. L'affaire d'octobre, ce sont les balles d'octobre. Il y a des gens. Ou si on a des balles, c'est le don de Chir. Le don de la race. Il y a des gens qui ont été en 1988. Il y a des gens يموت شحال ذي رمزي وين يفغ نذي يخلو الناس لو سور يقعش لو الناس عاش انتو لما ذويات ما تشعش لو الناس يخلو الناس لو الناس يلا ريكلام امام الستاتيو دو مارتير يبي ذيك يموت انا يقغلين اكتوبر كتن فويت اتو لو امام ين فيكتيم ولا ذن تذيوت لا فيكتيم دونك لا فيكتيم سلابر لزيفينمون 5 اكتوبر كتن فويت ذلو الناس On ne peut pas sous-estimer la valeur de toutes les victimes, mais l'ONS était une célébrité qui a été victime. Donc, il a renouvelé son combat. Oui, pour le pardon. Oui pour la conciliation. Oui pour la réconciliation. Mais jamais avoir une conscience oublieuse ou la mémoire courte. Sauf ça. Exactement. La chanson. أريد لي اللي في الحرمة عندك اللي انت في داس زرت لا شونسون لا لا كاسيت سي تان غران تيكست لا كاسيت ريغار سو ليستوار دان بيداني سي تان تيكست ا ايكوتي ا ري ا لير اي ان ا اناليزي بيسك يو شو لو الناس يقول سي مسال الكتران مي يفتح مغليس داغان دونك الى تيري دي كونستا الى راكونتي لي زيفينمون مي الى ودين الى دوني سا فيسيون 96, il y a la chanson. La réconciliation nationale. Il a chanté la réconciliation nationale avant la réconciliation nationale politiquement adoptée par le pouvoir en Algérie. Il n'y a qu'un chédan. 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 L'erreur est humaine. Il a un texte qui Donc, il a chanté le pardon, mais il a chanté aussi la justice.
ولا قارب نيني يادا يني يادا ني يادا نزمر نسماح نمسداي ماشي لا قنشفو غد نيني وني نغا ني نغا وني يستزلني ذا من يستزليت اكزاكتومون تو سي اون نو بو با افونسي دون لا ليكتور دان ليفر سون لير بيان لا باج سور لاكيل اون بوز نو زيو سي جي تورن لا باج ليجيرمون Si je laisse, si je lèche la page sans la lire suffisamment, je serai condamné à revenir. Exactement l'histoire du peuple, c'est ainsi. Mais là, on se recherche un seul, faut une étrange, on a fait d'autres choses. Pour trouver des vrais remèdes, parce que neuf, il souffert. Et un seul, est-ce qu'il est condamné à ne pas vivre? Le nécessaire de lui, c'est la mémoire ancrée, enracinée. شفاوة نصح اكزمرن يسلحو اكدود ارزث يخلصي تطاس داني يخلصي تطاس اكتوبر 88 يخلصي تدارتي سنسا يخلصي تداني يسحاينس اكتو دارتي نس اكزاكتما ما تشي داني لو الناس يخلصت اكتوبر كتر فوت يخلصت اكسحاس وزني ذا منيس دي البطل سيدرت من داخل نسميش لا لا كنت بسيكولوجيك لا كونسيونسيس لو مورال دي غلاس تي ديتيريوري ديتروي توتالمون افين سي فران لي كونسيكونس نيت نتي نقرن ندابا في لا في كونجوغال خاطر سي سون لي كونسيكونس دي زيفينمون دو دكتوبر 88 اكسيو ظن جميله المي ديزيسبيري كيلكو بار سي سوزرت كود الناس خاطر سوزرت دي ديون نقراو ليو يكشفان الناس ماشي حاجه سهله ديجا سي لي كونطرا افيك لوي سي اون كونداناسيون ا لوتي اي تو دوني تيك ميش شنو منو دي بري دي غوارون الناس لو الناس يقولوا سهرو الناس لو ذا غنسيكي تكام سنط السميده سوان يعدونا جيت سحو يعدونا جيت سنو الفان يد سنين حفر يفدم ام كي بغيت تبان انا نقصيحو منو غاسر ام نو يدي يقولوا الناس يلا كفا اخاطر ثورة مثلا انا شوي طوح اللوضا الا ثلاثة سوا وبارافون سيتي اون مونتي ثورة سي لا بلان قبل نوغا لو ام سي بي خاطر اللي قد مسلي طاس في اللاسة فيني خماتو بوك تمازيغ يفكي انا طاس زالي جياسك اه جياسي مازيغ يغادي في الحالة طاس مي عندها ميال في كيل تبغى ناس بدل نثاولي مثل ثربع في جياسكا لو الناس يزرب بلي جياسكا سي ان سيمبول C'est un symbole de militance. C'est un symbole. Xna la GSK, Irnawa le Rdiouli. Les mix en GSK, Hella, Xusman, GSK, GS Sportif Kawakibi, GS Electronic Tizi Ouzo, etc. Le Wenas, non. Pire que ça, il a quatre col GSK, GS Sportif Kabili, ni remettre vraiment le sens mixant. La GS imazirne, encore plus vaste, pour avoir plus d'étendue symbolique sur le territoire de la Mazirité. Chaque fois, les gens ont des symboles, mais pas chacun de GSK. Le Slimane Azem, c'est un symbole. Abdelham, c'est un symbole. La GSK est un symbole. Santos Taqbayli, c'est un symbole. Afzim, c'est un symbole. Les gens ont des références. فاش يدي خدم شي ميدي شوف ميدي شوف هذا في السياقي انا تاع كاسيت اللي سوا ثني يلا جاكيت شوف لا يراد اش يدينا ابراهيم لينكون ابراهيم لينكون اون كاتر فو جوستومون الى روبري انك كوم جو فودري با اتر ميت جو فودري با اتر اسكلا تيل اي ما كونسيبسيون ديال الديموكراسي في جاسكا نو في هضرتي في ليبرتي جوستومون اون كاتر فويت هضرتي كيفيت ما تبلو الناس بيسك ابراهيم لينكون بريزيدون امريكا C'est quelqu'un, c'est un personnage historique anti-esclavagiste qui a lutté pour la liberté humaine. Donc, comme je ne voudrais pas être un maître, je ne voudrais pas être un esclave. Telle est ma conception de la démocratie. On va dire que le Sid est un homme, on va dire que le Sid est un l'égalité الناس الناس ولاش ولاش ولا النقوى افاش تلقى ما الى نفني اكسنت قبيلي سينيك اكسنت مازيغتيني افاش كيف غادي تسوي مع توب الناس مي بيان سور ونحقا ونبقوا نتوا حقار ونبقوا نحقار ان بيبل ان بيبل هو ميكس نسو ثلاث اكو جيل بواوال ميكس نسو ثلاث اش دي قيمه قيمه السوسمي السوسمي ذا شنو ذا الموت انك طهر جود انك لو سيلون سي لا مور انت تواجرح ماشي يدا غلا فينال
La finale, c'est Milis Ntegger, c'est le mot de la guerre, Yahmad Fouad Migroh, Servaflage, écoute, Servaflage, Yaska, avec une bonne de la coupe, la couche de fer, hier, Servaflage, zombie. Exact. C'est qu'il y a une touche, mais cher, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Je veux dire, puisque. L'Ounes. Sur Aukaz. L'Ounes, il est dans son rôle. Il a tout le temps essayé d'être dans son rôle. Un poète militant. C'est un poète de l'action. Rors, Esfero, mais si Esfero, mais. ويدوك لي راه ديدو خديم دي قيم سي دي مو كرو دونك الناس il n'est pas dans sa sphère de poète idéaliste rêveur الناس سي ان بويت دو لاكسون بويت دو تيرا et toutes ses actions le prouvent chaque fois midi ندير حاجه تيخدم انجلترا ولاش زعما يديني الحاجه ابري il joue سي كوا لي Et mais qui te met la vie, mais la chanson, c'est à toi, il a un dialogue. Ah oui, c'est une autre approche très importante que l'œuvre de Matoub. Le texte a dialogue. Le texte, les chansons de Matoub, il a le dialogue. Il y a quelqu'un qui parle, qui pose la question. Il a où dit terrain. Attends, c'est Iskhdem. خاطر لوراليتي ما تسلت لا شونسون ذاك تبين ذاك تبين باللي سي لوي كي بارل سي لوي كي بارل مي ما تروح للتكست اكري ديوفت باللي لا ستريكتور دو تكست سي ان ديالوغ سي ان ديالوغ ولو تكست ديالوغ ميم ايت ميغلاتي خدمت لا شونسون امي يخمل لو تكست امي سي ان ديالوغ اونتر لو بير اي لو فيس لو الناس يسعى ولو الناس اونكور بلوس يسنطق ثمورث ثمورث هدار Il prend ses morses, il part, et il s'adresse au grand livre. Mais ses morses, il s'accuse. C'est l'auteur Abban Ouyad. Il dit que c'est un peu de temps. Tu vois? La communion avec la patrie qui a été en 1993, c'est un texte majeur d'avant, justement. Il est un peu de temps. Il est un peu de temps. Les grands poètes, justement, s'affirment et se confirment. C'est un militant, il est engagé, c'est un discours politique. Nick. Et vous, il nous connaît. L'Ounes, il roule, c'est le jeu, c'est le soi, vers le nous, le collectif. Il lutte pour les autres. Même si, il y a un peu de temps, il y a الناس ورن ديما غوين نظام غاسك كادي تسكيك فيه ورن ديما غوين نظام سي تادير جي بري لو بارتي دو ديفوندر لو فابل لي زوبريمي لو باتريوت دو تو لي باتري زوبريمي لو باتريوت دو تو لي باتري زوبريمي يوث لا شونس داغن ان ياك حتى مغدي اللي باغي نبغي غير صفي مغبان سكوت برا روح نتولي واش نزور غير مغبان Donc, personnellement, il a pris le serment, il a fait le serment, il a pris l'engagement de défendre les faibles et les opprimés. Le je, le soi, est totalement engagé pour le nous, pour le collectif, pour la communauté. Et c'est ça la grandeur de l'UNES, c'est ça un poète altruiste, un poète engagé pour un idéal voulu et espéré par le peuple. بس انت داك ولا شندا ولا ش نغلى ارتكرا ولا يفكا مازال تصيع بن رمضان نهضر تطالور نهضر في الاسطنبول بن رمضان سي ان سامبول ان سامبول داني ديال ريبوبليكا ديموكراتيكي سوسيال صرا 82 بن رمضان ملي كيطرا قمزرو لو الناس يزرى باللي سات فيريتي هيستوريكي كاشي ولا شيت ميم ذا جرنان لي ديفون ليبوك Il n'y a pas d'Abban Ramadan tombé dans le champ d'honneur, or que l'Abban Ramadan a été assassiné par ses frères d'armes. Il n'y a pas de chanson, il n'y a pas d'Abban. En même temps, Abban, c'est lui qui porte la charge, il n'y a pas d'Abban. Mais en même temps, Abban, c'est une référence à Abban Ramadan. Il n'y a pas d'Abban, il n'y a pas d'Abban, il n'y a pas d'Abban Ramadan, lorsqu'il a été assassiné, il est tombé au début du Maroc. Il n'y a pas d'Abban Ramadan.
كاين بالقسم غير ثيره ومن بعد بريسيزي غير عزوز نسك عزوز هذه سولا تفا دونك الناس يزرب لي لا فيريتي هيستوريك فور الى قد يستكفل وما ما يستكفل il doit la chanter la transmettre au peuple dans un canal musical ما تبكس كوسن التايم يطفسين مي فيرفان ام النوغه هي لا دافو ام هي داني غاسي تشومر سي دو كومبا طهر جاوط فاش تاكي الزمره يديني يغال في الناس سلاي دف معتوب طهر جاوط تا سيدي مسلي في الناس الزمره يديني باللي لا لوت ني لو كومبا معتوب ماشي كنحاش في السين ودماون الا لوتي جوستومون كونتر l'abus du pouvoir contre la Dabo. Il a lutté contre l'islamisme politique, l'idéologie mortifère qui a ravagé tant et tant de citoyens. Il a lutté contre l'influence occulte de l'argent. Il a lutté contre les archaïsmes de la société, les archaïsmes sociétaux. Tu vois donc, l'ONU, c'est quelqu'un qui a lutté sur plusieurs fronts. C'est détaillé dans le livre. L'ONES était obligé d'être au milieu, dans un carrefour. C'est comme Hercule, de l'Antiquité. Hercule, il a été condamné de lutter contre le leader du Lerne. Il a lutté contre le leader du Lerne, Donc, il que chaque fois, en même temps, il a été condamné à des travaux pénibles. L'ONS, il est dans cette image. Il n'est que Exactement. Il n'est que je lutte contre un monstre qui a deux têtes. Le pouvoir et l'intégrisme. L'ONS, il a lutté contre un monstre ماشي كان تريسيفال ماشي كان يسعد ثلاث يقرا ماشي كان بيسيفال سين يقرا اي سا اي لا لوتي كونتر ان مونستر الوحش يقسعان اطاس يقرا لافعة لافعة تسعى اطاس يقرا اطاس يقرا او ميم طو اي ريتي كونداني ادي يخدم لي ترافو لي طون اي لا ايتي كونداني دو فير سون ترافاي باغ اكزومبل كوتي ريشيرش بور لا كولتور امازيا جسرت لي شونسون يسخن لي يخدم مي يدني باغ اكزومبل يسخن لا شونسون أبريد الحقوق يرقد يقرا كسف المو حقوق خمس يعاود أبريد يزرفان سي بيان حقوق لا يوتيليزي ان سيرتان مومون ثورا إلا هو والد جديد يخدم معنا والد في مزيغ فاش قال زاد دون زيتر شونسون لا شونسون يمشي من يخدم باغ اكزومبل سليغا تذلق ذل السرار دي تكتبت يعاود سليغا تذلق ذل قدليس اكس تكتبت دكوتي نخدم هذا ليس دونك ميم الكوتي ديتاكتيك Côté recherche linguistique, l'ONS y a. Donc, il a été condamné de faire son combat et de transmettre encore l'héritage ancestral. Donc, il a été condamné de faire d'autres travaux supplémentaires. L'image de l'ONS, Gomenour, Ulzmirt, tu ne peux pas la restreindre dans un cadre. C'est un militant pluriel. Et son combat était multidimensionnel. وخرنت بوينت تيرورست يرفرفن وخرنت يوغال سي الجزائر لكني غادي نروح إذا ذا سيوفون بوينت في التساقيف في وخرنت سيتي توم 94 فباس الوناسي لا يهلك الجي سبيطار الوغ مي دي يقول سيك لوبيتال لوي روندي فيزيت يحبس دون زان بار تاخو خوت دينك لا كابيلي زوزو الا تو لوفي يقول لك تيرورست شي دني غني اكل الناس يا عاشي تاع الشمور ثق الجتاس سفك سمر تشول شوان 88 ولا شي في ثمورث الجزائر ماشي يخدم دقيقه تسمي فرنسا شنا اولمبيا عندها يساولك نخمنا راسهم بالموزات زدات لومباساد مقدم هاد النوغال ار 88 فارسا سيتي تشان لي ثمنا تن ميشيليا نوغال دارفا و تاين سميد فغنير فرافن ندا تكسني قراي نتا اخرد هذا هي كما زين كمل رزق اكزاكتومون دونك سي فري ك لو كور دو لونس بورت لي سيكيل اي دي سيكيل بروليفيك بروليفير
de la tragédie nationale. C'est l'incarnation justement de la tragédie algérienne, l'UNES. Les événements, ça a été l'enlèvement de 15 jours et de 16 nuits, c'était un autre traumatisme, l'UNES. Puisque le maître était hier, il fait son nid de brebis. Et voilà, ma tchoulette. Est-ce que c'est un carron? Condamné à mort. C'est l'UNES, c'est un miraculé. Il est par miracle. Vinik vinik chnour à Flemoutis, si il n'a, il y aura des chnours à Flemoutis, si tu as Othmanie. Mais il y a des chnours à chnour à Flemoutis. Quand il y a une cassette, il se met le mouth. Le mouth, il y a une cassette. Il faut un autre exemple étonnant. En 86, il y a une cassette, la chanson Femourthio. Restili, etc. La chanson est Femourthio. Et si il y a une cassette, il y a Femourthio. C'est Jid Mirni Damni, ou Khnoun Sandir Kaïnam. Avant 88. How is it? Femourthio, c'est Femourthio. C'est Jid Mirni Damni, ou Khnoun Sandir Kaïnam. Ah, il y a une Femourthio, c'est Suisse Dizir Ladami, c'est Rid Ghar Al-Hibs Sira. Et voilà. C'est étonnant. Donc, l'UNES a chanté sa mort dès le début de sa carrière. A sa gueule, il y a un Il est droit. Il n'est pas un homme qui a été fait. Il est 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 un engagement. Sélé. C'est un homme qui a été fait. Ou chaque fois, il est un homme qui a été fait. Il a tout le temps vécu avec la mort. C'est comme un couteau de Damoclès qui est tombé au fur et à mesure que le temps passait. Exactement. Parce que vous avez un guéri de mort. Où est-ce que tu as dit? C'est un peu de temps. C'est un peu de temps. C'est la destruction totale. C'est l'apocalypse. C'est l'effacement absolu. C'est un peu de temps. La nature barbare, violente, inhumaine. Il y a du terrorisme islamiste. Au midi, il a renouvelé son combat. Il a donné encore un souffle et le combat d'église. Donc le combat, il est contre l'injustice. Il a été renforcé par cet enlèvement. Au midi, il n'a pas été uniquement renforcé dans son combat. Il a été aussi renforcé dans sa muse, c'est-à-dire dans sa composition poétique. Tahar Jawad. يراث لستهر جاوت يراث معتوب طهر جاوت سي معتوب بس يخدم لي زوماج طهر جاوت يراث معتوب طهر جاوت يخدم انديريكتومون سير تو لي جون كي سون دون لا بوزيسيون دو معتوب لو ديرنيتي دو لا ريزون لوفراج من داكلاس ديرنيتي دو لا ريزون يفرض ان 98 جوستومون لاني دو لاساسينا دو معتوب لونيز وميدي فور 4 ans ابري لاساسينا طهر جاوت Au fin, c'est un livre différent après le mouvement de Tahar Jaoud. Il raconte l'histoire de Boualem Yikar. Boualem Yikar, c'est un bibliothécaire à Alger. Mais disait l'islamisme politique, personne n'achète le livre. Au contraire, les livres sont interdits, la musique est interdite. Les hommes de lettres, les artistes, les musiciens, ils sont condamnés tous à mort. Alors le bibliothécaire, isolé, grand librairie de Glace, il lisait des livres. Il plonge dans son rêve poétique et artistique. Tahar Jaoud, il reste l'Ounes Fajmil. Après l'assassinat. Tahar Jaoud a fait Ma'atoub. Avant de parler de Ma'atoub, Tahar Jaoud. Tahar Jaoud, il y a des gens qui ont dit qu'il y a des gens qui ont dit qu'il y a des gens qui ont dit
Exactement. Bien sûr, le texte d'un écrivain. Alors, l'écrivain, le journaliste en Tarjaout. Tarjaout, il tire de Smarjaha, il vient de Saïd Mokbel, il kiffe ma tube lounais. Tarjaout, il tire en Tarjaout, il doit Saïd Mokbel. Tarjaout, il dit que tu vas faire un peu de temps. Oui, tu as raison. Les articles de presse, justement. Les articles de presse, ils se concentrent justement sur les productions artistiques, littéraires, la liberté de l'identité en Algérie. Les articles de presse, puisque tu as la rubrique culture. Et les journaux, donc ils s'intéressent justement à les œuvres artistiques, littéraires, nous ils qui redemain. Saïd Mokbel, le smart jha. Saïd Mokbel, smith Gouin, smith Gouin Lounès. Il y a un article incroyable, il y a un article extraordinaire que le quotidien, le matin, il y redemain. Où le chef a dit de m'annoncer le matin. Les journalistes ont le matin. Le matin, mais après, parce que c'est d'après, à partir des années 2000. Justement, il se met la solitude de l'artiste. Il voit la solitude de l'artiste. Le Wenna Smith Gouin, il a le scénario. Il a la scène artistique, etc. Et bien, Saïd Mokbel, il fait. يصدر باللي ماتشي ذلو الناس يخدم يخزمني خمتي كركسانتيك لو الناس الكونتر الى ايتي اونلوفي دو فاصون بريميديتي كوينت لي تيرورست يخمد لا سوليتود ديال ارتيست يهضر انك يقال لليو يزهر كثر دولار دي كومبا انك ادي يقول لو الناس ما زرح ما زرح ناس ادي يقول يزهر كثر باش تقول Donc, Saïd Mokbel, il a touché bien, il a compris très bien la position de l'artiste. Mais tout le monde s'y reste en Tajmil. Il y a un Tajmil qui est un Gitswanagan, qui est les intellectuels, qui est les Mousnaouan, les Ramassan, les Nazoran. C'est ce qui est un Aïli. Vous avez une étrange la tragédie nationale des années 90, les islamistes ont ciblé justement les Mousnaouan. Vous avez dit que les Mousnaouan ont été faits. Mais c'est mais Malazka, ils ont été faits pour le Hukum. Ils ont été faits pour le Hukum. Déjà, ils ont été les obscurantistes. Donc, ils ont été faits les intellectuels. Mais ils ont été faits les intellectuels. L'obscurantisme, ils seront vaincus. دونك ديغلب لي انتيليكتوال تفاز انت مسني يديغلب لا بروف انك ماشي تقول هو الله سالات حلو السلقرايات تقنت تلعب قد نقول يوسف روني سيت ان انشينمون خما كنسا دونك كنزا تجميل تي خدمات الصح من غنطهر جوود يخدمات في سمني ليس كنزا نظام طهر جوود الى تروا في لوسك لا ايتي اساسيني باينام مثل غانس دو بال دون لا تيت الى فيكي اون سيمان قال كوما ما توبي غادي في الحال جي ولا مطهر جوود سي ان اونج اي سي ان جيني لا ليتيراتور ان غران بويت مي وقت نغا نطهر جوود ديا يتسمى يل بوف تي ميم لي زونج الوغ خمت اون شونسون اكن زايلي بور روندر اوماج اي وداك المره اسدنسل اسدنسل فؤاد اي سكيغ اي سكيغ كنز عايلتي سردان عزكام
يا الفرقة في رمية ثنقية يا تسقية خنت تغزة دوث مذلين تفغد ثغري صرار حب بها تروى دوث مذلين تفغد ثغري صرار حب بها تروى لكن زايلي صب راسي المحلى في سفلا نغلي في الزير وزكا لكن زايلي ورد سرويا خاص ترجال جد تفسي في كثر تمت ترى خاص في اللغ قصح في زين هي فشل دناج ودوا خاص نقضن اشحال ذي ثريم يهني ورينا يرى خاص نقضن اشحال ذي ثريم يهني ورينا يرى لكن الزايلين ثور تسرو يا راب السبة في نغليم ذل تزيرو زكام أكاري شنا يوالا يزرع بلا ما نتسوف ندلو اليوم بول في نردان دا وقطس فيال تسواثي لا ما تبلو الناس Pour cette chanson, c'est un chef-d'œuvre. C'est un chef-d'œuvre absolu, soit que la musique, soit que le texte. Il y a une chose importante. Il n'y a pas de texte. C'est une chose importante. Donc, c'est le combat des idées. Des idées, les idées des intellectuels contre les idées des obscurantistes et des islamistes intégristes. Le MCB, toi, le MCB ولا نتا يدافي لو ام سي بي قال لهم كافي دي قالنا كما ميسا ولكن فعل بعض الاشياء سكا كنا ترفع لو ام سي بي ديس لافاين سكتي كوينز في انو غطاس غاف مزيغ في حفار لاني يثيك لي ثم قرات دي لندي الجزائر ثمانا ديك سكوا سنة 95 لو الناس ايتي طول طون بريزون دون دون لي غران ايفينمون دون لي ايفينمون ماركون دو كومبا امازيغ يحضر ميم قيتين لا مارش لو 25 جانفي 91 بلوتو الام سي بي اورغانيز بار الام سي بي 95 اسمي قوي الرابور شريف المساعدية الناس ليزي كان كافي هو لابيان فوالا الى ايتي ديزيني الناس اللي زيلي سي فوز افي طون الناس غرس ما ساعد ما ساعد الوقت الناس غرس ما ساعد الوقت سي تري سينيفيكاتيف واش خاطر خاطر سمسات تمازيغ سي تي تين كيستيون كي طول طون ايتي بريز على ليجير دونك ميم الاثنين ميم الرابور يلفون ندير يحضر بعد نسيك اللي غير تساول ندير في السواس الني ندفر هذا لي بومب اللي تزير ثمان ناقص اه اي لاسيستي سي كونفيرونس الى في ميم دي دي بليسي لا ماشيني ثم سعيد دكتور سعيد سعيد دكتور سعيد سعدي لي زوتر لي زوتر ميليتون لي زون بوليتيك دونك il était dans toutes tous les événements majeurs du combat identitaire et démocratique aussi يا حبيسارة غاسكني بعني ثيك التنيفون قريب تساوم غاسكني الموت تسحب يسارة ميم لامور نبا نبا يو ريزون دو لو ميم الموت مازال يخدمو وين كيجا سي با اون تيون فيزيكمون شي دنيغ انك غاس تركل جتا تفسي ثيك ثورت متاثرة لو ناس تكثية لو ناس يعني ديال سي ان ريف ذا سفرو ذا وال انك لو نسيت من قلت انك سفرو واحد الدور ثينق وما لعب ذي تمتاث لو الناس يموت دام ذامي ويتمتاث على ذام دياس يخدم ثمانية سن قرانت في ثمانين في اولمبيا ثمانية ثانجارو ثانجارو سيخدمي تسي زينيت سي جوست بور دير كو الكومبان والناس ديوانا سيركل سي لا بوكلي
20 ans de combat, 20 ans de chenève en avant, de militantisme, c'est la même action. Je me dis que tu as été sur l'ONU, c'est que tu as été sur l'ONU, c'est que tu as été sur l'ONU. Tu as été sur l'ONU, chaque fois, on a été sur l'ONU. فيزينيت يمسلي ضعف المسلمس اي الناس جو سي كو جو في مورير دون دو تروا موا ولا اي ولا يزرى هذا شي خدام يزرى هذا شي خدام يزرى ولا تيصوتوا منو لومبر دو لامور نا جامي كيتي لو الناس سي لي الموس سوغ على ستيلي تي فيريفس لي تي فيريفس سكو وطن لي بال دوكتوبر بوانيار دي كلا بريغاد لا جوندارمري 91 Il enlèvement des terroristes, elle a mis de l'assassin. Je ne sais pas si français. Oui, mais ça a été quelques mois, les années 85, je crois, 86. Donc, ce dertis, c'est le mouth. Ou le mouth, c'est le dertis. Puisqu'après, il y a le mouth, c'est une légende. Et le mouth, la façon, la manière avec laquelle Ounes a été assassiné, c'est héroïque. Il y a le mouth d'une façon légendaire. اسمي قموت اسمي ديلول لانيفرسير نتو درتي نتلاليتيس 24 جانفي نير 25 جوان هذه واف خلطونت اون سيليبر افيك لا ميم مانيير اسمي ديلول يلول دي يتو درت وتو درت كلام بلوريال باش هذه اللي ذا شناي ذا مزياز ذا لاكتور كوتي بوليتيك ذا ميليتون يلول باش يدير المارتير Il est de c'est un mythe. Il était né pour devenir une légende. Asmigmouth, tel est né dans l'exalounès. Faudra donner la guillot de Tavratia Taïsia. Ça a chanté Taïsia ou Lia Taïsia. Eh, la chanson est dire il a né Taïsia, mais Harbin Fili. Ou Hachirayin dire un nom. Puisque Mkananik Douat, Mkanik Mouth. C'est la même région. C'est comme si. C'est possible, c'était un pressentiment. Lounès était un visionnaire, d'une façon consciente ou inconsciente. Consciente ou inconsciente, Lounès est dans un. C'est un visionnaire. Et il dit il n'a pas réussi à faire un film. Ou il n'a pas dire le nom. Qu'est-ce que c'est que c'est que c'est que c'est que c'est que c'est après les balles d'octobre. L'ironie de ça. Il mourut 90 ans après, il mourut comme quelqu'un. 10 ans après. Tu vois, donc, c'est un poète visionnaire. C'est sa muse, c'est l'inspiration, je dis à qui c'est là. Il est une âme hypersensible. Une âme hypersensible, il fait jeune, il prie, il prophétise les événements. Un oral, ça c'est un héros. عندهم أمشي جوالا يسي خميلة تزوا فجاك تشو دي خم تشو دي خمسة أو ولا يبود درابول زيار أما كني مقلر زده في فغادي ولا جيس دو فير اون اناليز ما إلا ولا نخمان الأنغار ذا شو لا ماكيت ميلف بو فاختي دو فؤاد لا ماكيت سنجر ماتو بلو الناس لكن ولي ثم مغلية أمشي دي خزم أمشي جوالا تم مغلية غير زده مقلث من بعد خسويلوس دونك ليكيفالون دو لا جيستويل بور مو الناس لا بارول اي لا ميوزيك ايتي بور لوي انسوفيزون ايتي بور مو انسوفيزون بور دير سكيل بونس سكيل سون دروس السوال دروس لا ميوزيك يروح يخدم لا جيستويل دير لا كاريكاتور باش يدي يهضر اين يتخمم المرا دونك لو جيست خاطر المقل ميم لي جاك حتى كو ديال خمسة يوصين مع التوب يا سيكل فيك تافي شي نقروس فيك تافي السالي يا سيكل تي سي تا ميساج ديجا 97 ملي خدم البوزيسيون هاكا سي البونسور كيلكي كي بونس كي ميديت لو الناس نشونت با لو الناس اللي ميديت اي ال تانا تسد نتوالي فيرس كيرا بوكافيك دوني مارني اللي حالا تسالي سمورت عندها العالم الجاير Exactement. Donc, on peut. C'est mon rôle qui a fait un stage. C'est mon rôle qui chine. Justement, dans le livre, j'ai essayé de décortiquer à peu près le, décortiquer la maquette. Donc, la gestuelle qui est une faucille, c'est un regard مقلب بعيد سخيلوث. Il nous incite à regarder loin. Mais je crois que c'est vers le passé. Dans le premier album, Lettre ouverte,
انك ممكن من بعد في السخيلوات اللي قاعدين نقنبان يهضر في لي تراجيدي لي زاساسينا بوليتيك كي ضرب مراكز المور ديبي ديبي لو ديكلونشمون دو لا ريفولوسيون هان ديبي 54 بيسك عبد رمضان ايتي اساسيني اون بلان غير الجيري مي قاعدين نقنبان دونك سي بيدك يدقن انه ينقن اون نون سيرسيس على ميدو ذاك ينقن اون نون دو ليديولوجي اسلاميست او ميم طون بلوتر كاسيت الى حقد الزهير كيف كيف ما توريت يتمقل خر الزاز الحاجه اللي دون ان دونجي كي فيان ممكن مثل بعيد السخيلوات لا بروميير كاسيت لا دوزيام كاسيت فوليوم 2 الى حقد الزهير وزرت لا ريفوليسيون دوران لا غير ليبراسيون ما ديال سان دونجي سو لو ديبار دو كولونياليزم ديسيون او عليكم ديات او عليكم شغل ما لا يليا يا لي زافيون ميليتار باقي سدد عليها نحيه وعليها نموت ابتا ثا ثمازيغ جو فيان دري سيمبول لي سيمبول درابون جو فيان دري كني فيفا من تقطر فيفا من غفمسل تاكي اكو ظني تحيك خمسه جو فيان دري جوستومون سدير ايغورك دونك لا جيستويال سعاي لا سيفيكاسيون دو دو فوليم بلوس يخدمز دو غلاريير بلون يخمم لو درابون ناسيونال ميكس لمست يخدم لو سيني امازيغ سي تادير ليدونتيتي دوات اتر او سونتر دو بيي او سونتر دو تو لي ديبا خاطر تنص لي فضازا ويخدم لو كرواسون اها لي طوال في سخن اون كولور روج سي تادير خلقنا غير في الناس يسمندي بيسك لو كرواسون سيمبوليز الاسلام دونك خلقنا غير في الناس يسمى الدين يخدم هذا الكرواسون يتقود دور يمكن دي دائما بور دير يعني واش راه قال باركي ماركي ولي دون سايت ارمي دان كوتي يخدم لي زوم بوليتيك يخدم حتى سيرتيس على ليبوك يخدم سند الف بتاثا ما سنانا نعربوها بيسكو زون ديسيدي دارابيزي زاني 97 ايه زون ديسيدي دارابيزي لادمينستراسيون اي لي انستانس بيبليك L'autre côté, comme des islamistes, allez être haïs ou allez être moto. Le slogan des islamistes. Le tout, mera dans une maquette qui symbolise justement le destin de l'Algérie. Donc la maquette est très significative d'Ali Dilamis Tikhdemen. Ali Dilamis Tikhdemen, un grand caricaturiste. L'ONS, donc, au-delà de la poésie, au-delà de la musique, il a cherché un autre canal d'expression qui est la caricature et la gestuelle. Il sera venu ici, Mous, n'ranter d'arn, ou gav ou gavner que ça m'azir fait de vue, n'ran m'atou bachatar n'atsa, quand les gens étaient ou les vilses n'y allaient pas. Le gens c'est quelqu'un qui n'a pas craint la mort. Il n'avait pas peur de mourir puisqu'il sera venu le Mous ici tout d'arsi, c'est là. C'est vrai, le cas de dire, il a dit dans une interview, sur un plateau d'une chaîne de télévision française, il n'y a pas le cas de faire réagir davantage. Je suis désolé de dire, pour divulguer encore, pour parler davantage. Mais, malheureusement, le destin a décidé autrement. Et j'ai dit, Donc, quand la chanson s'est Je vous dis que c'est encore une prophétie, c'est encore une vision, c'est une parole visionnaire. Je vous dis que c'est vrai, il y a beaucoup de choses. C'est vrai, il y a beaucoup de choses. C'est prophétique, c'est visionnaire, c'est à couper le souffle. Et je n'ai pas fait ici, 88. يموت ذي العرش في الجهة نسعيش إكزاكت الشفوف ما يسرقى يسرقى يغلي يسرقى يغلي يسرقى إكزاكت سي فيزيونير سي فيزيونير يعاش 88 يعاش 80 يعاش 88 سي ذمنيس يعاش 94 رفرفن بوينت يعاش مي بون مي الجزائر ثمانية خص البومبا قريب يموت ولا فاسنيس لا بونزور هو يمثل يعاش لهلا كينس يحل فانيس عز داخل إزرا أذي مث في زينة تيناس بلي غثان
أذمثة في جوجور ناس يذمثة يشمد يموس يزرع أم ذا قيمث أن ديمث C'est exceptionnel dans l'histoire. Simplement. Gmzeroui, il est tapar. C'est pour cette raison, peut-être, c'est la raison pour laquelle j'ai décidé d'écrire ce livre, consacré à lui. Inoubliable. Même les morts doivent se souvenir de lui. يفدل في مثال قبيلي غير هنا يدل قبيلي غير سوسو ما قبيلي قبيلي ناذ غطسنا لي شونسون انك القبيلة كي كان جالس نتمتشان وين مش كان مكان مثي ولا كمسا مثي ولا كمسا سيركاض اشي من نوح نكونيش القبيلة اخطر نضال ستسميني نقيري كازم لا ديزونيون لا تريزون اطول طون اتي لا طار دي كابيل جوستومون ils sont tortus C'est une vérité. Donc, c'est une vérité. Il a rêvé, il a souhaité à ce que les choses ne se déroulent pas comme ça. Mais malheureusement, c'est une réalité historique. ولا انت غافي في الحال ما كاين لا شي راه غني في سيوث تسوات بغانا السبب بنين نوري اللين الطاسي كاع بها سي فوايو سنتي سي سي فوايو سي ان ديبوشي يتني يا سنتي يا سنت يا ري سنت لا كاسيت ان 86 لا شانسون لي دو كومبير ا مفرا بني دي هضر ناس ترامي ديير ثراس ونسعي في ساس ترامي ديك سنان ديني سنن الشغل كي ديني بانن ماشي ديني فرنت خدمه في الحكومه الناس معليش قليت دور الحكومه نو 96 دي ريبوند يا سنت لا كاسيت 96 96 دي ريبوند يا سنت اش سنينا الناس ويدي يفك النفوس الزران نسنيثم سكزيك غير النخوس سك موسني غير ديك السن ريبوند يا سنت ديريكتومون ثورا الزران يفك النفوس ملي كيف النفوس مازال الدرن بدي يكون يشفي كفوس موتا لي وند انت il est resté dans son chemin il a continué son combat jusqu'à la fin انا كيفو ذا سير بدنو غالا المسلاي سير موكافي مسناون وكافي لي تارون وكافي لي تنافين وكافي لي خدمن قلنا راكي تيليزري وين قلنا راكي لاق كن معتوب في غالدم ذيا لاقا في الاول avec un grand documentaire à Toubloounès, avec des ouvrages qui sont en Toubloounès. C'est un peu comme ça. Il y a un grand qui est en guerre. Il y a un grand. Merci à la fin de la fin de la fin. Il y a un grand qui est en guerre. Mais si on a fait le rebelle, on a fait le rebelle, on a fait le rebelle. ونشاف نشاف نشاف كني غنسلي معتوب نشاف كنا نولي نخدم في معتوب نفع هذا الشيء ديقار خاطر معتوب يسهل لا خير تورا كاين معتوب معتوب مي معتوب سي زت سي زت تاسوتي و تي زرانا لا خير تولي كان معتوب ذا من نورني معتوب فلاياف معتوب تموسني معتوب لي زمنا دي حار دي دي قرش لا قرش لا هو لي قرز كشني فانيس مصلايفه فرواح وتمتفنا راه إذن قال سان رومان يجرز سوغالوف سيس كوا سنتين نسارا ما كني يلي ون افيا في مانيس داخل وغلاد كان صافا فروي تقايق ناس الور لي زام زانفانكو إذن قال سي ان رومان نكتبه يفور 2021 سي ان رومان سور لاكيل جي ترافاي دورون 10 ans سي ان رومان كي راكونت ليستوار دو لالجيري دورون لي زاني 90 سي اون ايستوار d'une femme qui a été violée et puis qui a subi toutes les atrocités après le divorce. Il y avait les événements
Il y avait le Haraga, il y avait la réconciliation nationale. Il y a dedans beaucoup de thématiques qui touchent à l'histoire récente de l'Algérie. L'abandon des repères historiques, ils sont évoqués dans le roman, avec un grand plaisir. Et l'héros principal, il porte le nom de Siliane, l'héroïne, c'est Syria. L'encre sacrée. L'encre sacrée, c'est un recueil de poèmes. C'est mon deuxième recueil de poésie après celui de 2004, intitulé Feu d'amour, feu de révolte. Voyez, maintenant en 2009, c'est un recueil de poèmes, 56 poèmes. Et il est plein de méditation, c'est de la poésie, de la méditation. Il y a plein de sagesse dedans, mais il y a aussi plein de révoltes à l'intérieur. سلمي الثمس ياسين هباش ديال نسكي يفنا كشيني ذميرو راني فقد شو دوك قلنا راك انت غمسا حد حن فلاك فين يغضب بويفا ساكين سير ما كد نوغال ونمسلا يغف مسالت فين الدورة فين الدورة في كسكس نتاين نسكي نبود دوالة في معتوب الوناس نسير ما في كد نتوغال غفلا ساكن سقر في الشوال دو مسلا كنت دنا تزورا نسير ما كو يجاف إيموسناوين كنا ذفكسم لكن ناخذ الجن اشو قلق الناس الجن هل مثلهم دا كنا فؤاد ديت الشريف هل مثلهم قرانت هل مثل خلوي هل مثل بربر تبي ça m'a fait un grand plaisir et j'espère que les gens vont se pencher davantage sur le patrimoine que l'on a smatou nous a laissé on a كل جير جير دوال ساكي هل مثلهم قرانت جير دوال هل مثلهم قرانت هل مثلهم دا كنا فؤاد ديت الشريف غف سمي اللي ساكي ديشو هم ديت بوساكي مازال انسقر باش لاقي مازال مسلاي مازال ني ولتي مسال في مسالو مزيرو لينا ونفرر راه هو ونفرر في مسال فضا نوفا وي لا درنا جوست جو في جوست ريميرسي لي جون كي مون ايدي ا ايديتي مي ليفر il y a des gens qui t'aident aussi comment ah on est que parce que ah on est m'ont donné les moyens matériels idriman pour éditer mes livres seigneur merci beaucoup merci de m'avoir aidé. Et ça m'encourage davantage pour travailler encore. Merci beaucoup. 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 يزماون كني قرمات وبلوناس يزماون غادي يسفقن انسى او كافي كنون غفلا لنا ثاني مير سام قرات فين يخمو حد حنو فلاش نسرى ما كيفو في كرزن زري غطاس بوكاف بوث ما فينا وزميرنا فرني ولا فرني سمسات ثاني مير سام قرات ميا لا سواسيس كثير زرين تلفزيون جاونا هنا التلويث